chim khi pui du sak taka min lo subscribe sak tu tele min lo thlir sak thin tu zong zong te in zawa ya chunga kalom em ma lom thu ka soi ani wen hi me ni som le pariat ni lai ni ania tun chuma hian Longkai district thu thar omte kan clear ho don ani chim khi pui YouTube channel hi cover mun sang tangin min ngai hlut sak tu te in mani ti ka ria kalom em mani in zawa yan hena lom thu ka soya min lo subscribe saka comment te min pek saka mun danga min lo thedar sak tu zong te po in zawa ya chunga kalom takset ani lo dam zel ula tu thar thatak tak tenen hun kan mang ho zel don nia ole kan ria tho angin numin thole ni akhan Mizoram Sarkar Board of School Education chuan HSLC result ati chuak ani kha Longkai district chunga high school somruk le panga le private exam telin candidate sang ni zali pasari zinga sang khazan hi somthum pathum te chuan lotlin na an chang ani high school leaving certificate examination result sang ni somthni le pani hi Longkai district big kanron seidon ani Longkai district a hian exam center hi somle pakhat a oma center somle pakhat a hian high school somruk le panga atangin zirlai sang ni le somli pasari in exam hi an machon ani atang pui zor chawin kanron khai kho manga lotlin na changa pass te hi hetiang hian longai thai la distinction a zirlai somruk le pakhat an pasa first division a zirlai zanhi somria de pasari an pass boka second division a hian zirlai zali le pani pass bokin third division a hian zirlai zali somnga le pakhat an pass boka private exam somli le pasari zinga distinction le first division a pass anom lowa second division a pariat an pasa third division a somni le pali an pass bok ani candidate pass kim vek na school hi pariat auma chung te chu thingka high school a hian candidate pasari anoma Baptist boarding school chongte a candidate somle pakua Harvard Academy Longkaya candidate pariat Don Bosco High School Bualpui NG candidate somthum le pathum Mongbu High School candidate somle pani Comprehensive Home Mission School Ngalim Lui Subcenter candidate somle pariat heng baka hian Bajai Sara High School private exam pakhat aumbok ani heng school kan hantar lan taka exam te hi an pass kim vek ani pass ommi alo na school pali aumboka chung te chu government Chongtel High School nin candidate pani anneya Harmon Comprehensive High School a candidate pasari anomboka Size Ways High School candidate panga umbokin Udal Thana High School candidate somle pathum le government Parva High School candidate pasari anombokani heng school pali atanga exam machon te hian hlotlin na an changve ta hri lo ani school sang atanga pass zinga hian distinction pass subject panga a letter mu zirlai pasari anoma chung te chu PB Laldan Felile Mini Ramdin Sangi Downtown English School Longklai te ni in Vanlal Pekimi Don Bosco School Longklai Sop Toso Day le Tanisa Chakma Nirvan Residential School Chongte Tebaka Nimika Chakma New Angel Public School Chongte le Somari Chakma Dularam Public School Chongte te ania anlom pui omin an chuanam takzet ani ole heng HSLC result ti chuata ka Longkai district chunga result kan nei dan tlang pui ania thataka hlotlin na changa pass zong te chim thli pui chuan kan lom pui takzeta hlotlin na chang zo ta lo te po beidong mai lova kum thara
lotin na in chan ve ngai theinan thei top chua zui zel turin kan cha bok cheu ani lotin na changzong songte in kalzel na tura chim thipui chuan tu sakna alan bok cheu ani Longtlai DC kalchuak tur Dr. Andrew H. Van Laltika Pualin voin khan Longtlai DC conference hall rom ngai pol le pol rang minga ahu hova ama thana hun buasai ani he hun hi Longtlai additional deputy commissioner pu James Mia Lungchuan kai ruain hun buasai chan asai fia Longtlai DC Dr. Andrew H. Van Laltika chuan mi mal le pol anga uitu anga thote thana chibai buk le thilpek hlan du tam tak anom line hun achep sia pol minga tha du te tan ahu howa thana hun ram chang bu sai anita ani ti thu asai bok lairam isua Christa Baptist Kohan Assembly General Secretary Longtlai Kohan Throitu Committee Chairman ni bok Reverend B Jazon Alai Chuan hun ser mangin thana thu asai ngala Longtlai District Village Council Association Central Young Lai Association Mizoram Upapol Longtlai District Headquarters Lai Autonomous District Council Officers Association Officers Club Longtlai Lai Women's Association General Headquarters Mizo Meche Insi Khompol MHEP Longtlai Sub Headquarters Lai Students Association Longtlai District Sports Committee Le Longtlai District Badminton Association Shuai Tu Theuten DC thana thu sein ngai suina thilpek an hlan hloma Longtlai DIPRO pusilal thuai tluang a buasai Dr. Andrew H. Van Laltikan Longtlai DC ani chunga an na tho sang klim thate video clear ho ani bok he huna hian Longtlai DC kal chuak tur Dr. Andrew H. Van Laltika chuan DC na a tho chunga Longtlai District mi pui pol sang Koshan District Council le Sarkar Department sang te tho pui na le troi omna a lom thu asaya Longtlai District in kongtin renga ma son zel theinan kal khom te chu mani mazon thewa thanem ngai taka thok chung som zel tur a cha in tu sakna alana Longtlai SDO sadar PTT be khai ji chuan lom thu sein hun akhar ani Dr. Andrew H. Van Laltika hian zone ni som le paruk sang ni som ni akhan Longtlai DC na hi aron zoma tuna hian Mizoram Sarkar Food Civil Supplies and Consumer Affairs Director ni turin Longtlai District DC Office hi achu asandon ani voina apola hun bik buasai pialama hian Officers Club Longtlai Mizoram Journalist Association Longtlai District Pol Department engemaza chuan mani pualin asan pain DC kalchuak tur thana hun hi anlo mang to hlombok ani Pusi Rang Chianga Executive Member LADCR Revenue Changtu le Steel and Aluminium Steel Works nei tu ten income ho na hun an nei Pusi Rang Chianga EM Revenue Changtu chuan Win ni lai ni khan Longtlai Town chunga Steel and Aluminium Steel nei tu Association te chu aruma leng tura somin an na thole an dor chungchanga thilpoi mo te sei ho puin income ho na thatak an neya he income ho na hi Pusi Rang Chianga chuan kai ruain an red le license chungchang te sei ho pui an nia license nei tu then khatin an license chu vai an man tir thin ti hriat ani thu te soin chu chuan har satna a thlen dan le vai chhor tam tak anom bok thu te heng te hi ti tlem dan kong a omem ti te uluk takin an sei ho bok ani sumdong le consumer te ta na thaber turin engtin nge ma kan lak ho theyang red mumal tak kan nei tlan dan tur te le vai permit man tir mek te hi engtin nge kan sut kian theyang ti te voin ni a hian sei ho ani boka voi khata chin fel ngal mai thei ani don lo awangin sei ho na atang hian heng har satna to mek te hi sut kian dan tur kong zon howa malak ho sel ni se an tia he income ho na hian pukela thanzara
Senior Revenue Officer le Pu David Sizo Than Tluanga Aro Headquarters Tele Officers Tangten EM hi an troi om ani Voina Khan Puvizir Sanga Chief Executive Member LDC kai hruina in CEM Conference Hall Green LDC Day sang hi somni le pani mandan tur chungchang soi hawa meeting poimo taknei ania he meeting hi Puvizir Sanga CEM chuan kai hruin committee ko chan le thil poimo te asoya Green LDC Day chu kum sang ni le som panga atanga mantran ani to thu te soin kumin sang ni somni le pani hian LDC chuan man le ni se ti in Green LDC Day man tha ati thu asai langa Green LDC Day hi zone ni thum a hian man le ni se ti in LDC complexa zingdar som le chan vea a hon na nei an hianga Pu H Lalramanga Executive Secretary LDC in he hun hi akai hruayanga Puvizir Sanga CM chu khwalian anianga pukela romoya DCCF in Green LDC Day man alo ni to dan le Green LDC Day chungchanga hriat tur paimo tele report apedon bok ani kumin Green LDC Day hian Kaladan Multimodal Transport Project kong silmeka thing hi phun tur ania Green LDC Day niya thing phun na tura hian department sang in kopdan tur le thing phun za tur te heminia mamo sang te chu forest department lamin lo boy puisela longtrai headquarters so a phun lovin sub headquarters le division sang a te po hemini hian thing phun ve tura hriatir ni boxela tin an thing phun tur chu LDC forest department ten athulanga boy puisak tura ti an ni bok department sang ten manu thing phun te hi enkol chhun som zel tur ani thu te sein sam fai le hung that atul hun tur te chu forest department ten hriatir na ti chuak thin turin ruat ania Green LDC Day a hian refreshment le kalna tur chu department tin mani thau in ngai tu tura ruamman ani bok kumina LDC Day Green LDC Day a thing phun tura hian thing chi sang atam theyang ber phun tum ania tlaizong po atam theyang ber phun tum ani bok ani pusi rang thianga LDC a executive member revenue changtu le central wele office bearers than tharte chuan income ho na hun an manga pusi rang thianga revenue changtu yem chuan central wele than office bearers than tharte chu office chambara lenga somin suai tu tharte chu alom pui thu silin thing pui an puya pusi rang thianga le central wele suai tu te chuan income ho na nei ngalin an malak mek na le ma chhop te an sai hawa ramle namtan thei top chuwa thoklanga tang ho tur an ni thu te soin pusi rang thianga em chu central wele suai tu hlun ani ang takin income na hun thatak an nei thei chu lomo mati thu central wele suai tu te chuan an soi ani pusi rang thianga em chuan sports changtu ani angin sports lama mason na tur an ma chhop le ruam man na an nei te a soi ba ka no pang le thalai ten mason na ra bi thar an ra theina tur kong sang te soi hovin lai kap bua sai ani theina na malak dan tur te an soi hawa central wele field mu malzoka en kol dan tur le LDC sport and youth services department ten en tang hawa von himzel ani theinan le ti mason dan tur te he huna hian an soi ho bok ani Facebook te ka channel hi like saka ni subscribe saka notification bell ni lo na storin paron ngel che ani kanrama zirna athat pha theina turani beiseya man ro hiam deuh kan lo mang ani poin ramtan ani ti hriain tu ma in lunglowa lo la su ti in Puvizir Sanga
CEMLADC chuan zirtir tu kalkhom ma asoi nimin thole ni khan Longtlai district chunga Primary School Teachers Association chuan General Conference voisom ni le pathumna Central Valley Hall mangin Uvejir Sanga Chief Executive Member Lai Autonomous District Council chuan khwal lian ni in he hun hi amhan puya Uvejir Sanga chuan kanrama zirna in athat pha theina tur ani beiseya man rohriam deu kan lo mangani poin ramtan ani ti hriain tu main lunglowa laklo tur ani ti thu sein zirtir tu na hi hlong mu nan mai a thok lovin no pangte mi pa ngai ani theina tura mo phur tu te anni ti in nu le pa ten ngai ngam takin in kuta an fa te anda ani ti hria in mo phurnal len chuak tura taimak chhuat theu turin kalkhom zirtir tu te chu asom ani zirtir tu te zinga ko than a chanvo puimo tak tak chel tam tak anom thu sein pathian ro puina mi in ke mania an mu theina tur chu ni tin kan ei zonna zirtir tu na kan thona ani tur ani ti thu sei bokin zirtir tu te chu an mo phurna san zia ria zirtir tu post ti vel mai maya boilo tura cha in kan ram zirna a taniam mek siam tha a din mun sang taka siam thei tu an ni ti in ria na sa taka tran la thar turin fuina thucha asoibok he huna khwal zom puil daniela LADC executive member Primary School changtu point zirtir tu te chu an du thlan nge in headmaster da an ni tur thu sein zirtir tu te chu equal opportunity pet an tum thu asoibok Primary School Teachers Association General Conference nikhatna chomma inkhom nimina nei zo tak hi pu Michael LH Moya an Paul President chuan akai hruaya Reverend K Zaloma Longtlai Pastor Bial Vongtu Presbyterian ko han chuan hun ser mangin chommalama hian an Paul member kum sangni somni pakhatatanga sangni somni panni chunga chatuan ram panta mi pali te sunna hunan mangbok ani chomnulama rorel na hun man ni in Uvain lama rorel hi chunzom le ania heng an rorela an thupas langsar zual zinga chuan Longtlai district zone pathum Central Zone Eastern Zone le Western Zone ate social media mandan inzirtir na le motivation campaign nei ni se ti te LADC Nuaya Education Department a service rules le recruitment rules athana kan nei ve theinan LADC sarkara thlen ni ro se ti te baka an Paul in rel bolna constitution ennona siam thatrat na te chu pom ani bok ani voin chanhulama khan kum sangni somni panni atanga sangni somni le pali chunga an Paul hroi tu turte thanna an nei ngala henga an than chuate hi hetiang hi ani President pu H Lalrin liana Senior Vice President Pusi Romhing liana Vice President Puti Zothan Khuma General Secretary pu Michael LH Moya Joint Secretary pu Biak Chuan Moya Information and Publicity Secretary Isak Kelar Riat Puya Organizer Pusi Muak Luaya Finance Secretary P Lian Kung Pui le Treasurer pu S Langhing Sang te lungrual takin an thlang chuak ani LADC huam chunga hian Primary School zirtir tu thoklai hi zali som ko le paruk anam meka Primary School hi za som paruk ombokin Primary School Teachers Association Nuaya hian top headquarters paruk am mek bok ani